puta! La mierda se está Gracias a Dios, ahí está saliendo la luz. ¿Ah? Gracias a Dios, no está viendo un carro ni nada para los hijos. Sí, pero está cortado el cable. No hay energía, está cortado el cable. Ah, se reventó. Sí, reventó, gracias a Dios. Gracias, para usted pueda ver ahí como quedó. Está la gente llegando. Cuidado ahí el niño. El niño no va a parar ahí. Más fuerte para que vaya y se despierte. Sí. Culera, gente.